hais rau nws ntawd tas ces kuv tias, yog li ces koj coj kuv mus saib kuv niam es tsam tsis muaj hmoo ces kuv ho ncaim mus ces ho tshuav koj ces kuv tsis pom kuv niam, kuv yuav nco kuv niam no ces nws coj kuv tuaj saib kuv niam ces wb tuaj txog ces wb ho tias nco tias o yog wb muab lub tsheb, caij tus lub tsheb tuaj rau Zos Thoo muab thiab ces wb ua zog nyiaj kom tau nyiaj me ntsis txhiv lub tsheb tas mam ua thiab tsis lig no. Wb ua tas zog txhiv lub tsheb tas ces wb pheej tsis mus tsev pheej nyob no ces nws pheej kom kuv coj nws mus ua si rau Feej Kaab, rau ces peb tej xav mus rau qhov qho yam li xyoo nws mus saib teb chaws kom txhua txhua ib yuav ua ntej tej noj tej tshuaj no ces yuav noj ces tsam li no wb mus ces yog muaj hmoo ces ob leeg ho tsis muaj hmoo ces ib tug mus ho yuav tseg ib tug nyob ces yog yuav nco nco no. Wb twb tham tej no tag wb mam li ua. Txog hnub 24 wb mus ces wb mus wb hu tsev no mus ces wb sawv kev mus ces wb twb tsis qhia kuv niam li na. Wb li los hwv rau wb ob tug kheej li, wb nyiam txoj kev no wb sawv kev mus ces wb li tsis qhia leej twg. Txawm wb ntsib Hmoob los wb twb tsis tawm rau Hmoob pom, wb tsis tsis nkaum Hmoob tub si. Es kuv tus txiv mus txog pem ces nws de tau rau lub ntsws tshuaj ces wb mus txog pem tsev teb nyob nyob ib pliag ces nws muab thau los ces wb muab tuav thaij ib daim duab tas ces lawv tus phauj hu ua phauj Rwg no mas tuaj tsev ces wb tias tsis txhob kov kov cov ko, cov ko tsis zoo kov no. Kuv tias phauj hu Maiv tuaj cem cem os no ces nws tias nws mam muab rho no ces nws muab rho tag nrho ces nws muab faib tau ib leeg peb lub ntawd tag nrho ces ib noj ces nws noj ob lub ua ntej. Kuv tsis tau noj kuv li ces nws tshaib kuv tseem tshuav peb lub kuv tseem tuav ntawm tes nws tshuav ib lub ntawm tes ces nws txeeb kuv li ces kuv tias lam na kuv xeeb tub hwv ces noj hov no kuv cia ntsaws nkaus kuv peb lub rau hauv qhov ncauj ces kuv noj ces iab dhau. Kuv nqos tsis taus ces kuv yuav nkaus li yuav ntuav es kuv ntuav ob zaug tib si ntuav tsis taus ces nws ntaus ntaus kuv ntawd kom kuv ntuav kiag kom kuv txhob tuag no ces kuv tsis ntuav ces kuv muab nqos mus ces nws mam noj nws lub ntawd sub kus ces nws hais rau kuv tias ua niam txiv nyob sib sib hlub li no nws ntshaw ntshaw, yog tias nws tsis tuag los wb ob leeg tuag ces yog kuv tuag ces nws faum, yog nws tuag ces kuv faum. Nws tsuas ntshaw yam li niam txiv ces ntshaw yus thawj thawj tus faus nws xwb no ces nws tias nyob los tsis qhia leej twg, lwm hnub lawv paub qhov tseeb ces mam tham qhia li no xwb. Nws hais rau kuv tias sib sib hlub ces nws hais li no rau kuv ntej tsam hnub txoj sia tu ces ho tsis muaj hmoo ces ho tshuav ib tug yuav nyob no ces nws hais li no rau kuv ces kuv kuj quaj quaj ces kuv hais li ntawd rau nws thiab. Tag ces wb thiaj li tias o yog tias wb nyob yog tsis muaj me tub me nyuam li no lwm hnub wb los laus ces yog muaj hmoo ces kuv tus txiv tuag ntej ces nws tau zoo ho kuv yuav txom nyem rau ntau yav laus. Ho tsis muaj hmoo ces kuv tuag ntej tshuav nws nyob ces nws yuav txom nyem rau yav laus no ces wb xav li no ces wb thiaj txaus siab mus ua. Wb mus ua tag nrho tej teeb meem no wb tsis qhia leej twg, yam kuv hais kuv tus txiv los tsis pub kuv qhia, kuv los tsis qhia leej twg. Txog txij hnub uas lawv pom kuv tus txiv lawv, lawv noog kuv, kuv mam qhia qhov tseeb rau kuv tus txiv cov kwv tij lawv no, tab sis lawv tsis noog hais li. Yog thaum no lawv npau heev vim lawv tuaj nrhiav ob peb zaug ces kuv tsis qhia lawv li ces lawv npau thiab lawv chim heev ces lawv kub ces tab sis muaj tub ceev xwm tuaj ces lawv ho ntaus tsis tau kuv ces lawv coj kuv mus lawm. Lawv coj kuv mus lawv khai rau nram tsev tub ceev xwm nyob lawm ces tshuav kuv niam ces kuv tsis paub li na, tej xov xwm uas lawv ntaus kuv niam, lawv muab kuv niam quab yuam los kuv tsis paub li, ib zaug no los kuv tsuas hnov lawv tham xwb os. Lawv yeej tsis tau pub kuv saib na, vim tias tshiab tshiab li no yog kuv saib ces tau tsis tau kuv lub kua muag ces lawv yuav tsis pub kuv saib na. Es kuv lus ces tsis muaj li no xwb os. Ces thaum uas neb mus noj tshuaj tuag ntawd, neb noj tshuaj tuag qhov es neb mus sawv ntxov los neb mus tsaus ntuj los neb mus tav su? Ib sawv ntxov thaum tag kis hu tsev no mus ces tsis nco saib tes tsoov, ho thaum ib noj pem teb ces nco tias tes tsoov 8 teev no. Thaum neb noj ntawd ces koj tsim los ces tsawg teev lawm? Kuv tsis paub, kuv tsim los qhov muag daj daj ces kuv hu hu kuv tus txiv ces tsis hnov teb ces kuv cis tes mus xuas ces kuv xuas tau nws txhab tes ces kuv mam xuas ntawd mus saum nws lub qhov ncauj cas tsis ua pa lawm ces kuv num ub lub nkaus nws tuag lawm no ces kuv chim mob siab lawm ces kuv thiaj ua nyuj nkag mus thoob lawv daim teb mus yos ntxiv no kom tuag tab sis mus tsis tau, kuv chim siab tshaj kuv tias zoo li no nrhiav tsis tau ces yus tsis pom kev ces yus mob nkag xuas no pem mus xuas seb puas laib lawv lub tsev teb, laib ces dai tuag xwb no kuv thiaj maub xuas mus txog pem. Ces kuv mam muab kuv lub tsho dua, kuv dua kuv lub tsho ntse xav tau ib tes tsoov ntau kuv mam dua tau coj mus khi, khi tau kuv mam dai. Yam li ntshe yog yus lub tsho tsis ruaj thiab los yog xyov yog lub ntuj tsis pub thiab ces kuv lub tsho thiaj tu ces kuv thiaj vau rau hauv ces kuv kuj xav kuv tuag no tab sis kuv tsis los kuv tsis tuag ces kuv thiaj tias ua tas kev tas cai ces yus tsis tuag ces ua siab mus tsev. Kuv thiaj nkag los txog nram kev kuv los tsis tau, kuv tsis muaj zog ib qho me li. Kuv thiaj ua xov tooj kuv niam lawv tuaj tos kuv, lawv tuaj tos kuv los kuv twb tsis qhia, kuv tseem zais kuv tus kheej, kuv twb tsis qhia tias kuv noj tshuaj no. Tiam sis los txog tsev kuv tsis muaj zog mus kev lawm, kuv dab luj luam xwb, noj los noj tsis tau, haus los haus tsis tau dej li lawm ces kuv dab luj luam xwb ces lawv saib kuv ntsej muag lawv paub tias noj tshuaj no ces lawv mam coj kuv mus kawb kiv xwb, kuv tsis qhia lawv li na. Thaum uas koj mus tsis taus li ntawd ces lawv coj koj kawb kiv qhov twg? Lawv coj kuv mus kawb kiv rau nram hav luv. Koj mus nyob tau tsawg hnub koj mam rov qab los? Kuv mus nyob tau ib hnub ob hmos thiab tav su kuv los. Es thaum koj mus kawb kiav nrad tag los mas los txog tsev koj mam pom koj tus txiv? Kuv los txog kuv nco nco nws no kuv tias ntshe kuv mus saib nws seb nws puas ua li cas no kuv thiaj mus. Kuv mus saib nws tag kuv thiaj li tias, nws twb ntshaw yus lo lus, nws ntshaw yus yuav thawj thawj tus faus nws xwb ces nws ntshaw yus ib leeg ces tsis ntshaw leej twg li no ces cia ua siab muab faus cia no kuv thiaj muab faus. Koj ib leeg koj mus faus koj li? Kuv ib leeg kuv mus kuv tsis qhia. Nruab hnub thaum 12 teev xwb os. Kuv mus kuv ua kuv, kuv tsis ntshai nws. Kuv nco nco nws, kuv mus txog kuv quaj quaj tag ib tev tseev ntau ntawd ces kuv mam li faus. Kuv faus tag kuv tub nyob tom ib sab ntawd kuv quaj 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 tag ces kuv mam li los kuv tias zoo phem los no twb mus lawm ces nws twb tsis hnov yus lub suab lawm ces kav liam yus nyob xwb ces yus ua siab txhob quaj quaj lawm yus mus tsev no kuv mam los pem los kuv los txog tom kev ces kuv niam twb tuaj txog tom kev os. Ces thaum uas neb yuav mus tuag qhov ces twb hais lus tseg hais tias koj los tuag, yog koj tuag lawm los kom nws txhob qhia, nws tuag lawm los kom koj txhob qhia ces mus faus xwb no yom? Ib leeg los hwv ua ntej. Ces koj thiaj li muab nws faus li ntawd ces koj yeej faus li ntiav cas li? Yam li kuv mas yog ib tug tib neeg tsis tau faus neeg dua thiab kuv tsis tau mus saib lawv khawb qhov dua mas kuv tsis paub ne. Kuv tsis paub ces kuv mus txog ces kuv tsis paub ces kuv thiaj li tias, ab, nws kom kuv faus no yuav tshuaj taub hau mus li cas ne? No kuv thiaj li tias, cia li ces kav liam lam tshoj kiag nqe tau xwb mas kuv cia muab nws faus kiag rau ntav taub hau mus rau hnub poob ces kuv muab nws faus ntiav ntiav xwb kuv tsis paub kuv tias tsis tau faus neeg dua li ces muab faus li no lwm hnub lawv pom los mam rov qab ua lub tsev zoo zoo dua rau nws nyob xwb os no. Kuv cia muab faus kiag ntawd ces kuv txeev ua ntej mas kuv mus saib mas dev tsis noj npua tsis noj tsis ua cas os. Tiam sis kuv tsis los muaj xya hnub los tias rau hnub ntawd kuv mus rau nram tog kwv tij thiab kuv tuaj txog pem no ces kuv cia tsis mus saib lawm ces tom qab no ces hnov lawv tias dev twb muab noj tag ib tog lawm no ces kuv mam paub li no. Ces koj lub sij hawm no koj puas nco nws heev? Nco, kuv yam kuv niam cem kuv lawv twb tsis yuav nws ua lawv dab lawv qhua tiam sis kuv tseem nco nco nws kuv tseem xa mov mus rau nws noj huv si kuv ib hnub kuv mus saib nws ib lwm tiam sis kuv tseem nco nco nws kuv tias ua cas zaum no tsis zoo yam ze yus taug kev muab tua yus tes. Es yog li ntawd, li kuv nug ib qho yom, es yog vim li cas neb muaj kev chim siab qhov tsis muaj me nyuam xwb cas neb ho yuav mus dai tuag na? Kuv tsis paub xyov nws xav nws li cas nws hais kuv ces yam li kuv tsis hlub hlub nws ces nws twb yuav ib tug poj niam ua ntej tau xya xyoo los tias yim xyoo tawm nws kuv mus txog ces kuv twb tsis paub. Ces mus txog lub plaub hli ces nws tus poj niam mas tuaj nrauj nws tas ces nyob nyob ces lub tsib hlis ces nws hais ntawd rau kuv tag ces kuv mam paub tias tim nws thiaj li tsis muaj me nyuam no ces ntshe nws yeej muaj nws kev tu siab los ntev lawm. Ces nws hais kuv los yam kuv ntshai yog yus txoj hmoo thiab yus cia tsis nco qab faj li tog twg tuaj li yus yeej tsis nco qab yuav qhia leej twg. Yus cia xav tias ntshe yus tuag tau ces yus yeej tuag tau thiab na. Yus tsis qhia leej twg txog hnub no tshuav yus ib leeg nyob. Txoj kev mob siab ces yog yus ib leeg ris xwb nws ces mus ntshe nws kaj siab lug lawm nws tsis nco qhov yus. Hnub no xav txog mas li tshaj plaws yus xav tias cas hnub ntawd kheev lam tig tau hnub no. Kuv niam twb hu li ntawd yog yus paub yus tuag tsis tau ces ntshe twb hu kuv niam kom kuv niam coj wb ob leeg mus kawb kiv cas. Hnub ntawd yus nim xav tias yus tuag tau no yus tsis qhia yus niam ib qho me me. Hnub no mas yus xav txog li rau yus tshaj plaws. Kuv hais hnub no txij sau ces luag yuav hais tias kuv tua kuv tus txiv los muaj, luag yuav hais tias kuv muab kuv tus txiv tua tuag los muaj, luag yuav muab kuv lub koob xyav li cas los muaj. Tiam sis kuv tias xij peem yus ib sij huam yus tus txiv thiab yus ua tau li ntawd luag tsis paub qhov tseeb, qhov tseeb ces yus yus xwb ces kav liam kuv twb tsis tu siab rau luag, kuv tu siab kuv tus kheej xwb. Koj kev tsis muaj me nyuam twb tsis yog nej xwb ne, luag tej twb tsis muaj es nim no teb chaws twb muaj me nyuam cas neb ho koj yuav xav li ntawd cas koj ho yuav tsis cheem koj tus txiv ib los li mas. Thaum ntawd ces yus kawg yus yog neeg hnub nyoog tsawg tsawg yus tswv yim tsawg tsawg luag twb muaj ib zog poj niam los ces luag muab chim yus ces ntshe luag hais li cas los yus kuj tsis paub ces yus ntseeg tib si ces ib sij huam yus ua tau tag nrho. Es koj tus txiv, piav txog koj tus txiv ne, koj tus txiv es muaj tsawg tus kwv tij thiab nej niam txiv pog yawg tseem nyob los? Nws niam ces tseem nyob, nws niam tuag lawm tshuav nws txiv, nws txiv yuav tau ib tug niam tshiab os. Ces nej cov kwv tij uas koj tus txiv ntawd muaj tsawg leej? Muaj tag nrho yog plaub leej ho niam tshiab tub ces tsib leej os. Tsib leej ces koj tus txiv ntawd yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Muas thiab xwb os. Xeem Hmoob Muas thiab. Xeem Hmoob Muas ces koj niam kiag no kuj yog Hmoob Muas thiab puas yog? Ces koj niam los yuav cov Hmoob, yog Hmoob dab tsi? Koj tus txiv Hmoob, xeem Hmoob dab tsi? Xyooj. Hmoob Xyooj yom. Ces nej yog ntawm no ces los nyob qhov no ces yog xeem Hmoob Xyooj ntag lauj yom. Es kuv hais koj tej kuv tus ntxhais ncu hos, kuv na kuv ncu ncu, kuv tus vauv, kuv thaum kuv mus tej kuv quaj. Yog li koj tus txiv ntawd koj twb nrog nws nyob ne, koj puas paub hais tias yog vim li cas nws ho txiav txim siab mus noj tshuaj thiab yaum li ntawd es cov kwv tij ib niam ib txiv ne lawv hlub nws thiab tsis hlub los lawv coj li cas rau nws los yog nws muaj kev kho siab dab tsi es nws thiaj li noj tshuaj tuag no na koj tus? Kuv hais no na, yog li tam sim no mas peb cov plaub tsis tau meej mas kuv yuav tsis tau tham qhia nej qhov tseeb na yom. Es kuv tsuas tham txij li ib li xwb es yog tias lwm hnub tej plaub no peb ua meej tas ces kuv mam tham qhia txog ntawm nws tsev neeg thiab nws tus kheej ua si rau nej seb txaus nej xav yam li seb yog lawv hlub nws thiab los yog lawv hlub wb los yog lawv tsis hlub wb no na. Wb hnov uas lawv tib neeg tso mas tso ntau ntau es lawv tus tham li cas los muaj, tus hais li cas los muaj, lawv muab txiav mus ua li cas los muaj es wb xav paub qhov tseeb thiab cov niam cov txiv los nyob txawv teb chaws los lawv xav paub qhov tseeb tseeb tiag na mas vim tsis muaj neeg paub tseeb mas pheej muab coj los mus hais muab sib se hauv YouTube coj los mus tso hos. Ces hnub no wb thiaj tuaj thaij li no los nej txhob xav li cas na, nej txhob xav li cas, txhob quaj thiab. Ib sij huam lub neej twb ua tau li ntawd los txhob tu siab. Tsis tu siab li os. Zoo siab noj mov thiab es thiaj li los daws tau yus tej teeb meem na. Li no na cov niam cov txiv cov phooj ywg cov yawg sawv daws, lub sij hawm no ces twb nrog tus niam tais Toog thiab nws tus ntxhais tham txog ntawm qhov nws tus tub, nws tus txiv thiab nws tus vauv tuag ces nws meej li no na cov niam cov txiv cov phooj ywg. Kuv yog niam tais, kuv twb tau tua kuv tus vauv es lawv nyiam hais thoob plaws qab ntuj tias niam tais tua vauv npug noj ntsuab no. Kuv muaj lub sab dlawb paug qha lub ntuj tias kuv tus vauv ces kuv hlub hlub kawg. Kuv tsis tau tua los lawv nyiam tsis hais li ua li nuav ntau ntau lus es kuv tsis tau tua kuv tus vauv. Ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob qab ntuj quas Hmoob quas Suav sawv dlawg hnov lub YouTube nuav ces paub tas yog kuv lub sab dlawb paug qha lub ntuj kuv tsis tau tua kuv tus vauv, ob tug li siv ob tug lub tswv yim twg mus ob tug li hov xwb no kwv tij. Txiv ces nyob zoo, ntawm no kuv yog Xab xeem Muas tus poj niam hu ua Paj Nyiag xeem Xyooj na. Ntawm wb ob niam txiv ces ib txaus siab mus tuag ib yam li kuv tus txiv yeej cog lus ua ntej tias yog txiv tuag ces niam faus txiv, ho niam tuag ces txiv faus niam no xwb na, tsis pub leej twg faus li no na. Ib ua ib xwb, ho ntawm kuv niam ces tsis muaj feem xyuam nyob hauv, kuv mus ua tag tej teeb meem no rov los los kuv tsis qhia kuv niam, kuv tsis qhia ib tug leej twg, txawm kiag tus kab tus ntsaum los kuv twb tsis qhia na. Ntawm no ces yog ib ob niam txiv ib cog lus ib ua ib xwb ces kuv tsis qhia leej twg li. Ib ob niam txiv txaus siab ib mus ua ib xwb, ib tsis qhia leej twg. Kav dim yog tias kuv tus txiv rov ciaj rov los los kuv tus txiv yeej tsis qhia li yam kuv thiab no na. Hais rau tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj no nyob rau teb chaws dab tsi los twb yeej pom rau hauv YouTube coob coob hais tias kuv niam tua vauv npuag noj ntsuab, tiam sis qhia rau Hmoob thoob qab ntuj khwb no hais tias kuv niam tsis muaj feem nyob hauv, wb mus ua wb xwb, noj tshuaj los wb noj wb, kuv niam tsis muaj feem nyob rau hauv na. Yog qhov feem nyob hauv ces yog kuv thiab kuv tus txiv xwb na. Kuv qhia no rau nej.